Kagiat Dalem sawang nyingak. Riwau asapunika minakadi Ida Dalem sawang nyingak, maka sami bendegane punika ngraris kagiat wiakti Ida. Mapikayun mangadepin. Ri sajeroning manah Ida Dalem sawang, wiakti mapikayun jagi ngarepin makasami manusane punika. Kasapa dadi wong samar. Punika raris minakadi Ida Dalem sawang nguncarang japa mantra, raris kapastu makasami manusane punika. Tanpa sangka sioswari. Risampune kapastu manusane punika, duh, pramangkin wiakti. Makasami manusane punika matiosan prabawannyane. Rupa krura siung lungih. Nadaksara wiakti risampune usan kapastu, makasami manusane punika sang sane ngatonang dahat ajerih pisan riantukan dahat kabinawa pisan. Asing ngaton ajerih sampun. Asing-asing sang sane ngatonang bala samare punika mawasana ajerih wiakti makasami. Irengan raksa bala samar. Riwau kadi asapunika, raris irengan kapituduh mangda dados tabeng wijang bala samare utawi Ida Dalem Sawang. Dalem Sawang. Ling nia ari. Risampune kadi asapunika raris minakadi Ida Dalem Sawang ngruntuhang pawecana dahat ban-ban alus pisan. Mai malu jani cai ngabih nireng. Uduh cai I Renggan, néné jani cai utus manira, ngemit manira dini di jagat Nusa Penida.